kita lagi di Kuningan. Namanya apa, namanya Kuningan, Taman Kuning. Kita juga ada suara ini kayaknya sih, masih binatang kayak apa ya, monyet. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lagi di Taman Kuningan, berada di hari minggunya puasa ya guys, ramai banyak. Oke, kita lanjut di atas, kayaknya rame di Taman Kuning. Wah, ini hutan masih lebat juga sih. Oke, lanjut. Oke guys, itu danaunya, danau apa ya, luas, tapi kalau diaktifin sih bagus ini, kebun-kebun, hutannya masih rindang. Waduh, luar biasa kali guys. Tuh, perjalanan kita masih jauh. Oke, ready. Ini masih lebat. Wow. Mau mendung ini. Ya ampun, kita lanjut di perjalanan kita hari ini. Guys, kita sudah nyampe di Kebun Raya Kuningan. Jalannya juga nanjak itu guys. Luar biasa. Gak nyaman puasa sih soalnya. Oke, jalannya sudah ini sih, soalnya masih ini guys, sepi pengunjung. Ada suara apa guys itu? Kaget ya. Suara sumur-sumur gitu kah air? Wah, ini guys, saya kaget kiranya. Pikiran tuh apa itu? Nah, ini. Oh, makanya tuh itu apanya, gunung meletus. Tuh masih lanjut ya guys, luas sekali tuh. Makanya sini saya penasaran. Wah, nanjak sekali, ada patung kudanya guys. Tunggu dulu guys, saya mau amanin helm dulu, barangkali demi keamanan sajalah.
Ternyata ada kolam, tapi nggak ada airnya guys. Sayang sekali. Kalau terawat lagi sih bagus ini. Nggak ada yang serban kayak gini. Ya minggu maklumlah sepi. Aduh guys, emas di puasa ongkos sih. Mudah-mudahan puasa beli batal. Aduh. Lumayan kan. Anjak. Aduh. Mas-masan guys. Buka masker aja lah. Aduh. Siake guys, man. Tempatnya kata anak ula. Kenapa guys ya? Coba dijum. Kaget apa? Masih nanjak. Aduh. Mudah-mudahan para sedulur puasa dilancarkan. Amin amin ya rabbal alamin. Anjak. Anjak kayak masa anakku masih ada tempat yang boleh lewat mendikin yang kecil. Kecil tuh. Anjir jalannya. Cek maning. Ya Allah. Ini kan aku gunungannya luas. Lanjut.
nyampe nih budaya guys. Sampai pegelang aneh. Wah, menang gunungnya luas guys, coba di zoom. Wah, ya sampai semena sih zoomnya. Beli apa, bisa parak paning. Kudai. Soalnya mau mana aku mandi ya kan kah jalanku. Luas sih bro. Kau sampai mana kah? Jalan sampai mana aku? Waduh. Assalamualaikum. Di sana. Oke. Punten punten buyut. Wah, ya Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ini suara manuk terkukur. Guys. Minggu sepi, bulan puasa, guys. Nemu tempat bagus maning. Foto-foto, waduh, tinggi apa maning ke? Sekarang lumayan kasih foto-foto wis kan belah. Mending saja tiba, siapa nulung. Oke, sekolah kok ada tempat maning. Ada tempat maning kan yang solku, luar biasa. Tuh kan gawe pegel aja. Waya balik sepegel guys, waya balik maning Cirebon. Aduh, adem sih adem tapi gak aus puasa. Manangnya bagus banget guys, luar biasa sekali ya Allah. Menangnya luar biasa sekali. Menangnya Allah. Kita jalan terus sampai ke bawah. Guys. Waduh. Pegel. Wis lah. Semuanya video Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. See you.